Ентешлӗх ҫулталӑкӗ пӗлтӗр иртсе кайрӗ пулин те пирӗн пуҫлӑх тата питӗ пысӑк пулӑмсем кӑҫал пулса иртесси пирки питӗ савӑнтарчӗ. Чи пӗрремӗшӗ вӑл Иван Яковлевич Яковлев 175 ҫул тултарнине саламлатпӑр тата 100 ҫул тултарнӑ пулӑма саламлатпӑр. Вӑл Вера Кузьминична Кузьмина СССР халӑх артистки. Питӗ паллӑ, питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем, мӗншӗн тесен пирӗн ӑна паллӑ тумалла. Уйрӑмах Иван Яковлевич Яковлев тунӑ ӗҫсене палӑртмалла. Пӗрремӗш утӑмсем вӑл чӑваш букварьне кӑларнӑ, чӑваш шкулӗсене уҫнӑ, чӑваш Библине куҫарнӑ. Пирӗн ҫамрӑксене ҫакна каласа хӑвармалла, паллаштармалла пирӗн ҫавна паллӑ ҫынсем пуррине. Вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ чухне питӗ нумай йывӑр килнӗ вӗсене ҫакӑн пек паллӑ утӑмсем тума. Ҫакна пирӗн ӑна асӑнса тӑмалла, вӗсен тунӑ ӗҫсене малалла тӑрӑшмалла аталантарма.